Bru Akhe Reang Senior Citizens bai ringthum yokmo. Miya thangnai sal thekni March 25 o South Bokapani Bru Akhe Reang Hamkrai Mthao School Office o joto Bru Akhe Reang juda juda NGO mthao twi duliya tongnai rok, akhe eminent person ni intellectual rok kau thaha khiye Bru Akhe Reang mthao rok Coordination Committee khatui laiha. Aro khatui laimo panda o phaiye mayok phaiha Bromnang JB Reang, Bromnang Gori Shankar Reang, Bromnang Monindro Reang, akhe tre tre Bromnang rok pono phaiye mayok phaiha. Chini Bru Akhe Reang keha bai keha kau baha wnglaiya wngye tongmo rok abo ding rokno tre phano khachai khiye kau khnamo bai khiye kau lalaiye Bru Akhe Reang jati choha khiye twisani hiye bo Bru Akhe Reang Senior Citizen bai ringthum yokha miya thangnai sal the o. Bureau Report, Hasteni Khorang. Tini salthe, Ingreji salthe 25th March 2024, ro Bokapha haphai Hamkhrai Private Institution, Hamkhrai English Medium Private Institution o chwng keha thunglaima panda khelaimi. Chwng ringthungnai rok khe bo Bru Senior Citizen hiye chwng rithaio, ringthungo. Aro o chini ringmono khorang yachak saoye maya phainai bisingo khe bo BSCO ni President, Secretary, Organizing Secretary, aro khe Vice President, khe Advisory rok tongpaio. Abini lanta lanta Bru Songrongma Mthon pho tongpaio. Abini lanta lanta YBA ni brang President Secretary song rok bar khe tongpai maya pho, brang ni representative hoiha brang over phone bai saha, chwng ta oro molle, chini jan jani personal affairs wng thami, bim san tei biaram klai pai thami hospital o mo brang phai maya, phai ma hin gari rok ma rok pa thik khe pai mano brang su phai maya. Abo wng khe Bru Snunai Mthok ni brang maya phi pai paiha. Aboni lanta lanta chwng tre tre organization no pho rimo tongo, Bru Sahitya Academy no pho chwng rimo tongo, hingphano brang thini muhaya muha, gbing kasam di khonglai pai tong ba wngkhna, biarang kherang de wngha tma wngha le siya brang maya phai sing pai maya. Chwng brang no letter rok pho rimo no. Chini Bru ni pho keha apex body khathoi ma nang hiye chwng kau chalai mi. Aro mai sing phe ha chini Prakton Deputy Speaker, chini Ata Gori Shankar, abo wng khe chini Prakton Minister Monindra Reang, Prakton himo khe ex na je khe pho. Abo wng khe abo di kheno tre tre houhgra jagra eminent person, houhgra jagra rok pho maya sing paiha, kwbangma no maya sing pai paiha. Aro chwng kau chalaiha, brekhe chwng thang lai phi na tong, brekhe chwng apex body khathe ma. Aro o chwng jan jan organization no brang ni constitution, brang ni sob pa kisu no tongye. Brang no chwng brang brang lama o brang hing tongtho, jan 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 hing tongtho, hing phano kwrwngha jaga o chwng one voice khe government thio khorang twi satman panda hing chwng ringthumi. Aro o pa organization ni representative hoiye chwng aro o ekta committee ma khenai, keha committee ma khenai. Abo committee ni bisingo no chwng president secretary chwng choice khenai. Abo choice abo brang khe BSCO ni phungmaio, YBA ni phungmaio, hing phano brang jei matro, je pho brang aro organization no chini apex body phai khe brang lar phule BSCO ni pho BSCO ni ya, YBA ni pho YBA ni ya, Songrongma pho Songrongma ni ya, brang le apex body nang thanai. Brang ni aro representative chini. Abo wng khe abini skang BSCO ni president chini ata Julimpha ta Santirai Reang, bong keha kau twi sa phiha. Tao chini immediately nang tongmo, abo to tongnai no. Joint Action Committee hinkhe chwng keha naha, mainly for Bru language. Joint Action Committee for Bru language hinkhe chwng keha ma khenai. Aboni bo ye chini bo senior citizen group tini chwng meeting ringthumnai rokno brang responsible riha, brang chwngno samung yaphaiha, chwngno pa organization no tini rok mai sinai pho wngtho, mai siya pho wngtho, brangno chwng chithi rinai. Nwng pho Bru le, Kaubru le nwng pho saimo ba, nwng pho Kaubru le saimo ba, saidi chwng joto thunglaiye Joint Action Committee hiye chwng Kaubru hiye demand khiye chwng rally khiye procession khiye chwng dabi mane demand khilai gana government thingyo. Aro o keha organization ni mphla di thangya mani pa joint organization khe khe chwng khelaima nango. Hinkhe abo chithi sa rwnai chwngno, hinkhe arphuh joto organization se chini Bru ni jesi NGO tongnai rok se hur se Kaubru le haya pai tongba chwng chwngo jotono phainai hiye, ari bo chwng organize khenai aboni pho. Abo chwngno yaphai riha, chwng ta organize khenai. Abo joto house ni bro ong bro laiye, hugra jagra hur je tongnai rok tini o politician ni bro rok pho tongo, arphuh brang party ni ongwi phaiya ro, keha Bru ni hugra ongwi se brang rok phaio. Aro hwnkhe brang rok tini party ni kok pho saya, keha Bru ni hugra ongye chini Bru ni hamkhrai bai se brang kok sao. Brang pho joto ong bro le peha, brang pho joto chaya peha. Chwng abo khenai, aboni lanta lanta. Chini skang bo apex body ni hiya keha constitution soi timo tongo, register pho tongo. Abo chini hakang wngkhakni chini bromnang Reverend S.K. Reang, hwnkhe panji khe bo msa. Bong soimo boi, bong soimo mlemchong, abo hwnkhe chini BSCO ni president Santirai Reang bongbo saphio, brang phano keha soi timo tongo, pa le drafting wng pai suya kho, drafting di khe timo tongo, hinsi khe. Bongno prostab khe phiya, chwng nangno abo chwng soimo yaphai rinai. Abo hwnkhe jang chini bromnang ata pastor, S.K. Pastor, bong soimono pho chwng no yaphai rinai. Bo knwino chwng expert committee song snam ye, khrup tham de ong, khrup brwi de ong. Abo spos pono expert committee swimo twimo cha hiye. Abo bromnang chini Gorishankar, aro hwnkhe bromnang chini Julius, Santirai Reang, hwnkhe bromnang chini Babli Mpha Gusai, bong pho mosto senior citizen, bong mosto hugra se, bongno, aro khe chini Monindra Reang, brang bai salaiye kulaiye chwng expert committee keha organize khenai. Khrup brwi de ong, khrup ba de ong, khrup tham de ong, abo expert committee rok khe chwng khe nainai, abo constitution drafting khe omo, mtwi o khe bo jora phlauhnai, mtwi o khe bo khasnanai, mtwi o khe bo sasoknai, abono chwng naisnamnai, naisnam phiye chwng brang yaphao tei palai brangno naidi hi phunuk phinai, phunuk paiya hinsi khe brang ong pro hinsi khe chwng abono chini final khenai, abo final wng paimoni poro khe chwng abo tei pho ang samo pa organization ni representative khrup tham de ong, khrup brwi de ong phainai, phaiye brang ni bsingyo no chwng president secretary khathuinai, khathui hinsi khe chwngno apex body, abo apex body ni duty khe tma wngnai, apex body ni duty khe chini common interest, Bru baithang bai je saima tongmo, abono khe chwng one voice khe chwng sainai. O abo organization ta bo chini Kaubru, songrongma rok Kaubru saiha brang brang dikhe. Obo YBA bo saiha brang brang dikhe. Bru swngnai to saiha brang brang dikhe. Saiding biding lai tongo, bini abono khe jasi chwngno brom riya, dam riya, brom riya. Abo bai chwng one voice khe chwng hoyat man panda hiye chwng salaiha. Abo Joint Action Committee ni bising dei. Hwnkhe tre tre ole chwng phelai moho tongnai, bujiya jwng le moho tongnai, mo Kaubru le khe abo phelai ma chwng kwrwi hiye chwng kha thuyo. Chwng chwngo jotono phainai hiye, abini swkang chwng organize bo khenlai khenai. Bo decision chwng lalaiha, drafting khenai, committee le chwng khathuinai no. Hinkhe bono tini chwng salaimo, mosto khusi rongo kheno chwng tini salaiha. Chwng rogo keha bai keha pho kate laiya, keha bai keha pho naisle laiya chwng rogo. Mami khe nini hayano chwng naituk thang thang hai si khe, bong phano nini aini haya pho tei keha pho sanai. Borok le joto se perfect ya ba. Chwng kaham no so salaina, hamya no chwng bera bera twilagrana. Kaham no salaiye chwng thalai ma naina. Joto se Bru hai mal nai tongo ba, jat mal nai tongo ba. Are bo ye, keha keha borok saphio, chini se organization kwcham thao, chini di se ma phainai. Keha keha saphio, chwng se bon bo khe tongo, chwngno se ma phainai ariya. A khe longya chwng, tao khe tini ong prok lai ha chwng. Jan jan organization ni representative hoinai, abo bai no chwng committee gothon khenai. Keha pho tre ake chwng salai ma kwrwi, biskango chwng tabo chithi sa rwnai, bephuo chwng malainai, malaiye chwng bo Joint Action Committee ni bai Kaubru ni movement khenai. Uklok labai chwng deramo rok pho tongna, ake ake rok pho chwrai khna pho abo deramo no nai hiye chwng kanai kanai si chwng hinai. Abo wngkhe uklok la bai nai phiye kaham khe wng thangma borle hang kamo himano bo chwng khosa khosa khe chwng tomsino lanai. Bar kheno tini chwng salaimi wngha, jotono khakchangha. Bo Twipra manangni chini Bru rokno message rio, nang joto sasakni chongmung, sasakno bakhan wngma rok, sasakni egoism no beraye, chini Bru ni bwsa mwtwi ni next generation ni kokno chongye, joto chwng yak phlok laina, barkle chwng sapsi tonglai phisni, barkle chwng le kma kha thotma tong phisio, bini bai chwngno kate o, sniya o, mangbo, chwng kok thang lantha kwrwi bo sei, chwng kok thang lantha tongkhe, bini emni chwngno loi rikhe se, chwngno se ma kate, chini thisi bram ma klai phainai. Mamui sikhe chini le culture pho rich, kok pho rich, tre pho rich. Sudu chwng kok baha kwrwi bo se chwng. Chwng tmam kok baha kwrwi khe chwng khe PVTG ba. Abo PVTG ni sam khao chwng twmai long ya chwng. Chwng ma tongnai, chwng phom ni si se. Chini pho yak tong, koi tong, kha tongo, bini baithang de. He, blong le tang cham le blong ni mukha di khilong tong long ya chwng. Sudu blong bang tong long ya chwng. Ano bo chwng yak sosa laina. He, hini rwngya yak to di, yapri seni phurung di. He, abo si tola chwnglai yapri seni phurunglai mano ha chwng. Chwng are khe chini baithang le kmui thangma tong sio. Aro bo ye, je Bru no hayanai rok, Bru no khakchanai rok le, mkhak to khe khaba chaya phai di. Nini bakhan, nini sak keha kok keha, nung sak keha no siya di kema tongmano, bom bera khangnai. Prithibi ole, bo phorti ole kek sabo sikunai pho kroi, rongkunai pho kroi. Mamui sikhe ang si tongmo khe nung siya, nung si tongmo khe ang siya. Keha no pho kate neng ya, keha no pho sni neng ya. Chwng je kate tongnai le kate nang phano tongna stut ma khe mai sni. Ari phano yo ya, yo ya wngkhe bini criticism, bini samalochona jodi constructive criticism ya mani destructive criticism wng tong hai sikhe, ohe bai sile khua khusi le chwng phano ma hina ar khe le gothe ni ya khodo. Hing phano chwng samung kam tang thang hai sikhe, chwngno se borok le riprenai, nungno se borok le riprenai. Nung pho nini samung kaham phunuk di, tei bini khe bini samung kaham phunuk di, borok le refresh phainai. Hing phano samung tangya khusni swkang, je nung nini samung kokno mang saya nung achuk ma achuk ye, yok swi kol tongmai le borok pho kha thwiya nungno, ba khe borok pho riya. Ani bo samungo phunuknai nangnai chwng. Snimung, sisa rikhe hamnai, snimung, paithak bo snimung sa. Ang aini bwsakno sanai. Aini mung khe J B Reang, retired district education officer. Khe tabo samung rok le? Tabo samung khe ro khe tabo khe ang retired wngwi thangmi pho ari le tong le nai ya. Hiye bo to borok no rai tong hana. Bo chini Bru no bekhe kroha o kroham tho twi mai ni hiye. Abono chong tong hana. Committee rok khai le moha bo portfolio rok le khele khele ya kho ba. Khe ya kho, committee rok le khe ya kho. Organize khe nai panda o rok no bo senior citizen hiye sa thai lai. Sa thai lai tongo. Hwnkhe ro o houhgra hisabo ano no front line no tongya wngba. He, tre aini loge tre pho tongpaio, ani pho chwng convener se, convener ya. He, je ringthongnai rok se, ringthongnai ha ya. Ringthongnai ha hinkhe sa ang chwng, ringthongnai rok hinkhe chwng je khrup ri khrup ba khrup dok khrup si tongmo abo no hana. Bo khe aini snimung hana. Soron Kumar Msa. Panji khe. Ang khe Bible translation kheye no tangsabi phaiha. Akhe bon lego school pho kaiye no, Khakchang Huba school he kaiye pho phaisabiha. Amo ang besi somaj ni samung o, field o kaham khe bai sing khok ye tangmai mole jora kwrwi ani pho bo Christian khathibung ni samung dio no ang tangsabi le phaiha. Tabuk khe ang no pho bo jora o kabokmo dino ang pho phaiye mai sing phaiha. Akhe aini khapang pho chongmo tongo, Bru ni keha apex body mthokma jepho keha nang sok tongo. Lai thamo tre tre mthok pho tongle tongo, apex body mthokma wngmai mani kala mono tongo, are pho samung o tma tma o chwng tanglai maya ba, mami chakri bakri o tongdi tongdi samung tangmo ba, ang bai ye pura kisa moya khe ta khe retire rok nai bai te te satro pho kwbangma bekar tongnai kwbangma ba, ang bai jepho jotono thungna khe bo mthok ta dei khiye joma coordination committee dikhe khiya khe thungmaya, mami samung ha resa resi sagru bagru mthok bai mthok khe tongnaimo wng bo ye abo dikhe ye choha khe naima rak laio, kwrwng ha bo thung nw le. Amo ni kwta khe keha thung khe de hamno hiye chong bai de no ang pho aborno bung prok sengyo. Khe chwng bo samung le jepho daiphre do tangma se, baluru chini yak chakru, baluru yak chakru wngnai se. Abo bono chwng je saphi saywi akhe tete lengdi khe sophlauye chwng samungno kle ma khe phlauri tongmale chwng se tei yago chonai abo ye je tangnai twi twi panda je degainai rokno pho ang kabang chumale borok bo phut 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 khe samungno doye bomthokno changa khe thang khe bachari tang rema naisiye sathai khe bari khe chulainai hamkunai hiye ang borokno pho bo kok maksa riphio.